Mana endutnya? Kurusin. Cut. Kecilin perutnya. Ipe gondrong banget rambut. Dia udah pulang umroh 3 hari Guji. Pintar. Coba lihat. Lihat mainnya. Mana bulan puasa. Tuh meler kanan. Belajar ya? Foto doang kan? Ah, kumpulin. Emang udah pada pulang yang ujian? Gak tahu. Di luar Oh, di gerbang. Bisa, IPA bisa. IPA nggak nangis, bisa. Ayo, IPA bisa. IPA bisa. Enggak lah, nggak sakit. Amira dulu normal pas besar dia diem aja. Ternyata Dede pulang kemarin. Kok nggak main malam? nggak ngomong dia yang aja. Kok nggak main atasan? Kok nggak main semalam Dede? Kok nggak main dia malam? Pulang jam berapa? Gue jam 9. Oh, lu jemput. Buka di sana. Yaudah ya, aku aja ya pamit. Assalamualaikum. Makasih ya Kak. Iya. Malam ke rumahnya ini kok tutup. Iya. Buka di sana. Oh, kok tumben enggak? Biasa kita kan iya dianterin. Kok nangis? Kok nangis? Oh, anterin jam-jam. Kumpulin tugas. Sekolahan. Kelas 6 lagi ujian. Cincin nggak bawa HP. Mungkin ke pasar. Iya. Yuk. Udah ikut dari dulu. Ngapain? Penuh bawa Gambar IPA. gitu ya, Kak. Modal emang teman jalan. Masih nggak ini pengen itu. Enggak, kalau nggak perlu ngapain capek. Saya perlu aja kalau udah capek. Mager. Udah tua. Emang saya dari dulu nggak seneng jalan-jalan. Kalau udah dapet saya duduk udah. Yang penting punya saya dapet nggak pengen apa lagi enggak. Rame banget. Kalau udah ngiter sama uus itu. Iya. Sampai tutup. Tahu membaju nggak? Baju. Iya, membaju. Yang kerja dari pagi udah kelar. Saking mau pergi. Enggak, udah. Kopi baru. Iya. Waktu biar di dikeluarin. Saya dari tadi udah mau ke pasar, nggak ada orang. Nggak tahu ya rame. Alhamdulillah ada. Sakit. Ya mah kukunya hitam udah. Iya, belum dipotongnya. Sakit apa nah? Sakit. Sakit apa nah? Oh, sakit. Tahu dia. Kalau nggak mau makan dicekok lu. Iya. Yang tadinya mie nggak bikin. Buang ini. Orang takut gak ada orang, gak datang bikin. Telan tadi mencadi dong kalau nggak ditelan. Telan. Mencet itu. Hidungnya pegang biar gak keselak. Akmil. Sama yang muda tiup-tiup. Harus 2 orang kalau minumin dia. Gua tahan sendoknya di lidah. Ya. Udah gitu nggak mau banget tau mingkem.